La moto est tombée, le client il se plaint du coup qu'il a du mal à passer les vitesses. Effectivement, quand je regarde au niveau du sélecteur, il y a beaucoup de jeux. Alors si on regarde de plus près, l'axe qui est juste là, effectivement, il est tordu. Et ça va donc créer un débattement important, juste là. Donc aujourd'hui c'est parti, remplacement de l'arbre de sélection. J'ai remplacé son arbre. Comme vous pouvez le voir, il n'y a plus de jeu, ce qui est tout à fait normal. Je peux passer mes vitesses normalement. Et voilà, c'est reparti pour la route. On finit le montage, les essais. Merci de nous suivre. A plus, bientôt, ciao, bon ride à tous.